Khazan takobuko from kaham taichibai. Belai kaham by Mario and blog not to look happen and now so by Toman Bagay. So by Toman Bagay Kaisa Kulumaya Fado? No. Padi Khazan tako muita tong o cogna salanyani pimasi. Khazan tako or a puila was on Tamorica Himale, Badias in Sekang, Sang Pai Tak Chathai Rimani, Tamorica Himale, Singor Musuki Rika, Tairika Tamo. Boron, muriate potash, tai SP. Ang after urea really a mosquito hinay. Kazanita cook. A muski tawata na Himale, bo, satayong itanay tawato irika hinke. Ayadaba Kazanta cook. Tawasi bo kaham kasanay o bupang. O sini muki bupang. Hinga padi Kazanta cook. Afro satay rimano sung tabo botro ongna seng kaba tabole bono to imus marichanay Kazanta. Bono tuiri eka botro bathaglia botro chokrai pai thang nai tabo nong bono tulu ka tui mari nai haideba khazen takok inke kabangma borok sini hasuk rogo tongo Komola bathagya Komola chokrai pai thangka Komola taklai los ongkha los tonglai na khazen takok hai balai kosom ba bufang kaham khe nong toni me anini tamaina phangas nangjak nong Blayo je taplak kaphamani borok no bithi-wathi khazanta ka yong bithi-wathi nini Komola bagana tabo blai kluyo yong chajaga mai rogong nai khazanta ko hayadaba or setting ong na sengka takla puila setting ong nai ani o Komola bufang puila o Komola kisa kusu kanai jan boni bagina omo hai klai botabo 12 feet rogong ai tongo khazanta ko Inke nong hai ke bukri kabang ma barei tongpuro omonai di barei thangbai ka nong tabo bono agi chathai rijak rogno sanai angoro tamo rijak ni sakamon ta singa buron rijak tong mirror potash rijak tong muski rijak tong tai tama rijak tong SP nong bono tabo tuluk ka chathai rina ne bagi ti kisa kai riui bo botro bathangna ni hai jagawo sogui asini nong bono tabo taman ka chat yok na nang nai inka bo botro bathak na seng kan nang bono ti ko bang ri nai khiawa nang bono tawa ti kisa klai pano ya rang na tawa nang phan mo samari ri nai ka jan ta hai ka ni ne usuk nai thok bu phang rok bathai gere chokrai pai nai thaya te ongai thana he do ka jan ta ko pai tai phangsa bo bai thangi nai le ya no iko nai di bo ro nai di ko na ni takle puila baro bo Bakisa keler takle puila bare bumuro to salaya khazani tako bumuro salaya thoke mani tong haida thoke thangsono ko kuida manjana hamya da manjagna chikon da manjana moti ne bage bumuro salia tawo sawoi nongoi thai kabang nokha kothokong khain ka nang bayang salane tai function handi ko ro bhai no nai thok ka bari tong khazani tako hai ka blai kaseng yong sa jagya tai fungus nang jagya moti hai ro klai ma ton ka hinka belai kha tong thogo bobana noge ta botoro oro jedi bedek deksa nini bathai thaisa phana batha ge hinkale nini bakha tamo tong thayang nai ba chakra borok ro o jara o bufang wafang bai kok sala yoi no go tong kha hinka busuk si tong tha he na bakha jan tako phadi baskang da tai phangsa ba bai nai le yan naji takok tai variety kaisa blai no gani siu no kaisa variety omo blai bojuda blai bo nai thogya nai de ko blai bo kotor oro setting ong na ne ba ni ne bathak na ni seng nai kha thaisa phana bathak tu bo seng nai ka boni tui nang nai nang bai ka saiman himalai ko na handi I ko aro nai de ko bubar sokhrai jak hai ka bubar kosom ba bubar hoijak nong nai oi yang setting ong jak nong nai inga taklai bo poila ba jotoni boni taklai bathang na ni bagi bo thaisa phana bathak tan thaini phana bathak tan seng abo nai na nang nai khajan ta ko katal bu phanga bathak thaiya no khajan ta ko oro bu tong nai de obo bhaina katal obo blai bono solia buino solia oro bu tai kaisa variety tong khajan ta ko hai ka nai de oro bathai bai bubar bai botro bai yongi tong kha hinka nang bono tamoi tui riang nai khajan ta ko sa thai tamoni bagi riang nai tamoi ya phang nai thoeka ton nai anaro tini jodi samung tangna ro phaika to tini ni rina haika khana obo chathai wathai tuluk ka rijana tui rina ni sengkha salsa salnai ni uklogo na tai buti kabang rijak dai obo aya doba o thai sorok ba haina tui rina ni seng nai kha
bro setting onka tabo uthai chorok tui rinani chanai khajani tako amhai kai chung kabang ma thaibong thai chuna tabo beskang tui rinani jora phaika abo muidok khai rilai mani naide oro bahaino omo taklai kabang thai tabo oro chung kabang manthotok ma tongo bathai na hani khajani omo bepak bedegana bukri kenang bepak bedegana bubar hoibaika bepak bedegana barka thaisa thuiso obo bededego deksa bathaknai khalin chim obo kaham bathaknai khajani tako okay oro bahaina naide bosogo tai na nuglia bosogo leri baro chini Komola Musambi Malta bosogo leri baro boini uklogo baro oro bosogo ulo barnai tabo tola babai ba yafang babai barbai khanai khajani tako amuta gese variety ka khajani tako hinge kasar majao sung tamo khlaiman tongmani moso trewo bu moso kaimani tonga ase nani bagai oro bahaina naide o moso variety kaham o moso kaijak nai nango phangsa kaiman o mai moso rok na nogo khagi sanai bagai ge khajani tako oro butai phangsa tong naide paithago oro sung kosori rilai nai oro bahaino bosok chikoni thangka bathai bangnai kha bufangna chathai rina nangnai jeto bathai kabang wangnai taklai oro bufangna chathai musumari nai khajani tako hinke nong tolawa tamori phine paithak babai salainai buron rinai taitamana murate potash rinai taitamo rinai himalaya sp rinai taitamo rinai musuki rinai musuki to rina sinangnai khajani tako taitamo rinai tini nichimi nini Komola Musambi Malta wo tamo hnai top ni to nong tuimari nai abo ta alada tai kaisa kok nong oma hai hawo kaijana bo tui chathai mari sinai tui rok chathai ria hingkala khajani tako nini oma hai bufang nai thok tamong nai bathai yakar pai rinai khajani tako nostong pai thangnai iko om hai nai thok bufangna nong tui tongnai borok jeheto kisa khawari samung tangklai hamnai tamo himalaya nong tabo oro fungus bithi mari nai tai buron mari nai hawo tai kusubu buron spray mari nai khajani tako barbar sawa ang buron spray mari nai kok korai thango kabangma kok koromani tongo buron spray mari nai buron hawo mari nai spray rinai ongkha 20% hawo rijak nai ongkha 10.5% buron no mari nai khajani tako oro busuk buron riman himala oro rika hingka nang busuk rimanai 30 gram ba 50 gram kasa kasi riman nai khajani ta kasa kabang nang ya buron tai bu kom abote belai kom jao oro nini 50 gram nisaban tola rika hingka hamnai khajani tako spray rinai nang busuk 1 gram ba 1/2 gram per liter to your spray rinai boni loge nang taitamo spray rinai khajani tako boni loge nang rinai cypermetrin yong ni boso go yong phainai taitama marinai spray wo nang fungus bithi marinai tabo sungora tamarinai sungora mengkuzem na ne rigna hai ka mengkuzebe carbidazim sabul jangna rinai ulo sungtai ma tamarinai bathai sedong mani pore abo sung uklogor salai nai hambai khulumka